külma närvi ja jääge meiega. Praegatud trend. Mis ütleb pealkirjas? Loodus, loodus, tuul. Kurva politseiniku Jenka. Esitab valeva. Valss, vabandust. Kurva võmmi valss. Loodus, tuul. Kurva võmmi valss. Mulle. Mulle. Esitab Jürgensonide orkester ja koor. Kolm, neli. Mulle. Teine sõn. Modulatsioon. Meie teleuurimuse esimene etapp on alanud. Meie mehed on sisenenud siia poodi, naiste, laste, meeste odavad riided. Valivad endale odavad riided, millega nad veedavad nädala. Lähme sisse. Siit ilusad siisid püksid omane. No eks enam vähem on ju näha ka, mis asi maksta võib. Ei ole. Ei ole või? Praad võtaks seelikult üldse rõi. Jah. Kube hingab. Aga no enam vähem ju siin... Nii. Sina. Võib sinatada, jah? Et... Mitte täna. No palun. Täna küll praegu küll mitte. Mingi... Aga et kui niimoodi lihtsalt niimoodi puudutud materjali ja tunned enam vähem hinna ära ka. Ei tunne. Võrno tunne. Võrno, seda ma küsisin võrno. Näiteks praegu võtsin kätte, et tundsin isegi kinni silmi tunneks ära. Velvet. Jah. See on ainult väiksed asjad, kurat. See on ainult väiksed asjad kõik. Kus ma proovida saan? Siin ei ole küll proovi kabiini, aga siis sellest ei tulla ei ole. See ongi hea. See läheb kui mul ümber. Jah. Need püksid ka. Ega neid riideid kindlasti pestud ei ole. Vaevalt. Näe, ma saan siit ühed head püksid. Ei, see on meeste. No sinul õnnestus, eks ole? Mul õnnestus, sest ma võtsin esimese. Jah. Kätte juhtu on. XO, see on midagi jõle väikest. Selle kindlasti. Nilli põtti teha. See peesid ka siis nagu koloriidi mõttes endal vähemalt hea olla. Kui valged peesiks lähevad siis... Sokid või t-shirtid võib endale võtta, sokid võib võtta... Aga nädal nädala aega olema. No, see läheb ruttu. Tegelikult ma mõtlen, et ega ei olegi vist mõtet neid oma pükse enam jalga panna. Ei ole, jah. No tead, muidu võtad ära ja paned uued ja proovid ja äkki käiks nii sama ringi. Või oleks üldse nädal aega pintsakuga? Mul pole sokke vaja. Ma olen Ameerikast. Aga tead, olulis asja on püksid ja...
Pükse ei saa, kurat, vaata. Pükse on vist seal. Ja ma olin seal, kurat, aga see ei, kõik... seal pool. Sa võid endale, et näed, tüdruku ka võtta kaasa. Kui kõnnib manneke. Aga kas te ulataksite seda kotti mulle, palun? Reeboki kotti. Aga see on minu oma. Ah, siis on. Okei. Okei. Saad ma aitan. Vaata. Me peame ju üksteist aitama. Näe. Oh? Näe. Vaat selle vastab. Vaat, no, ma aitan. Ma saan, saan. Ja. Me peame ju. Näe. Kuule, see on sul... See on mulle hea. See on sul hea, jah. Taskud ei ole. Varastada ei saa. Nii. Ta võtta tõelda sulle. Mul oleks põks. Ei ole ta tõelda. Pükse! Mis juks pükse mul on ka? Okei, oma olla. Põll püksid näed. Ja neid saab näed reguleerida. Ta on kaks võimalus. Ei, põll pükse vastu mul ei ole ka midagi, eks ta? Need kindlasti vene omad ei ole. Kurat, vaata nüüd, kus ma leidsin sulle head püksid praegu. Kule, oota, proovimegi need põll püksid. Ah, kurat, nüüd soliitsed veel, kõik kõksudega või konksudega asjadega. See on mingi, kurat, see on mingi... Eliit härrasmehe oma, koha, kurat, noh. Riiedel. Ma arvan, et need lähevadki, eks ole. Ah, kurat! Ongi! No. Üksid, mis sugused! Kuule, mütsi! Oota! Aita kohti ma ženskui sturnu. A mus kaja sturnu? Мальчика налево, девочку направо. Это налево. Я знаю, да. А тут... Сервисы пейка и вайстам. Женские вещи. Нет. А здесь он ваят рекснок. И он... Он у меня. Понял, не пюксин максат. Кольм кроны, три. Три кроны. Пис. Теме три. Теме. Три. Теме не. Кольген дис, кольген кахекса. Эти два кроны. 20. 10. Ei, 2. 10. 15. 15 teeme. See kurka on kõige odavam. 50 senti. Mis on see? Tuleb nagu nii seda vaja teha. 20. 20. Kokku teeb 35. See, siis võt see ees. Ongi, jah. Võt see särkid ja kilikud vaja. Mis asjad? Kilikud. Mis vaja? Kilikud, mis need on? See on... Kilikud. Nii, see on kiliku. Ma ei saa, mis te mõtlete. Ma pakun. Oo, selles mõttes. Ja, no, järelikult, jah. Kulide, jah. Jah, ma tõmban need püksid siis jalga, aga... Nii, oota, ma mõtlen veel, vaata. See need panid minema juba või? Nii, ma olen valmis. Kakskendviis läheb siia. Kõik kukku. Ei, siia. Kõik kukku. Pan kruutud laks teeleid. Jah. See on kallis. 25 või? Jah. On kallis. Leinadam sai ikka kõvasti alla. Oota, ma alles tegelen. Mul meeldivad need püksid, sellepärast, et need püksid triip just kui rõhutaks seda kargu püst loodi. Aga laste asjad ei juri või? Ei, mul ei ole lapsi, kavatsegi olla. Jah. Aha. Aga naisele? Näin on, jah? Just läksin lahku. Oh, niimoodi. Just läksin lahku, nii et see on viimane asja. Eta ihni. Eta ihni. Eta tože vas. Need. Eti dve vesi. A eta naša kofta. С карманами. Вот большой тебе, как раз на тебя. Да, как раз. Кюмикроне.
Oo, peab see näitama ka või? Ma ütlesin midagi 175 või midagi sannat. Öeldi või? Keegi ütles. Mis naisterahvas, kes abistas? No, peaks saama 150 peale hinna. 150 ja öeldi 200. Mis te nüüd kurat hakkate kauplema? Vahepeal selgus, kurat, ei saanud... ole nii palju raha. Ei, no ei, no ja. Siis mingi me kurat. Vaatame. Kurat... Skolka ette? Univu dva paketa 175 kron. 175 krooni. Univu bõu ta saama, значит, большой чистый. Ei, no peab saama, kui ei saa, no kurat. Kas teile on 150? Võib, jah? No muidugi võib, jah. Jah. 150. Korras või? No, no väga hea. Vaata, kui on keeled suus, siis... Ei, no või, jah, no, jah. Mina kui umbkeelne ja. Siin maaleks, jah. Siin nööritakse nii, et sa ei saa aru kõrada. Tulemus oli ikka see, et üks paar pükse, ainult põllpüksid, eks ole. Ja, võtta, terve nädal käin põllpüksega ringi. Ja. Nii, läks raha juba ära, jah. Okei, okay, tänan. Nimelt peale siia. Kalma sauna ees. Saab alguse teleuurimuse teine etapp, karantiin. Head vaatamist. Sulle! Neile! Neile! Sulle! Lõbus on variant sulle! Sulle! Loodustuul! Lõbus politseiniku vallis! Sulle! Sulle! No näed, meil on lõpp! Sulle! Harpa! Pane assa! Aia! Äsa! Äsa nüüd! Tere! Kes on Maria? Oem! Kui on väge teil? Sauna võibki minema? Mis kaalu minema? Jah! Näe! Kuule, aga millal raha antakse meil? Ma juba oskaks! Ma olen nagu vene turist välismaal! Riidest lahti! Hakkame Volgis peale või? Ja omad riided siia kasti. Siin on Tormo kasti. Oi Mille see lõpe? Seda ei jää. Ei tohi või? Ei. Nii, kivastiku kasti. No. Palun, palju õnne. Aitäh. Sokil võivad jääda, Raivo. Ei. Teete ristsoo. Ma nii on peal. Kus see nime on? Siin ei ole mingit nime. Ei ole nime. Olkonski laiki nii suur kast. Sul näita oma sekspesu. Ei, on ka bluuses. Näita oma sekspesu. Maria pani sulle sekspesu selle. Näita oma sekspesu. Palun. Palun. Riime järgi pea näite. Särk on juba sul lilla. Siis oli ju küsimus, et kõigile näitlejatele, et keha eksponeerimise julgus. Ja oli. Vähene, keskmine ja vaba. Oli ja test. Ma näen nüüd, see on spekt. See on nagu põrgu põhja vanavaga. Uus. Uus vanavaga. Puhas särk. Ma ei hakka muhetama selle pärast. Nagu nii ostsime uued. Ära Risso, võtame sokid ka nüüd jalast ära ja... Kõrboi! Ei s***a! Sul on või? Risso! Juba küsid seepi, unetu! Nii, ja nüüd palun kõik sauna. Arsid ei tule ka. Sa käid saunas niimoodi tamme. Ja mina ei ole üldjõmst.
ja nüüd pannakse ampull sisse. Nii, kas on tervise kaebused? Oi, teil on nii väike märk. Ma olen pool leringi broneerinud. Pool leringi. Ta kirjutab. Mida ise arvate oma tervisest? Ja ma kahtlustan, et mul on praegu klamüüdia ja pneumoonia. Nii, vaatame teid pool aega läbi. Teleuurimusest Jürgensonit osavõtt on vabatahtlik. Punkt 1, 2. Osavõtjad ehk Jürgensonid on nõus laskma ainult filmida ja nende juttu salvestada ööpäeva ringselt. Kogu võtteperioodi jooksul. Välja arvatud intiimtoimingud. Ja, kõik. On ju? Aga mis on? Kas magamine on intiimtoiming? On. Minu meelest on. Minu meelest... minu meelest on. Te olete kõik üksi voodis. No mis siis? See on intiimtoiming. Inimene on oma ette. Puhkes. Puhkab. See on intiimtoiming. Magamisajal ei tohi segada. Ma kirjutan, magamisajal ei segata. No see on arusaadav. Mis tähendab, ei ole arusaadav? Midagi ei ole arusaadav. Ma kirjutan. Käsu uuesti lahti. Ma tean. Ega seal midagi ilusat. Keel on küll väga must. Suitsu mees, kui mitu suitsu päevas? No kaks pakki. Jürgensonid loovutavad oma isiklikud asjad võtteperioodiks allfilmi hoiule. Isiklikest asjadest peavad kaasa võtma ja siis on see nimekirja näiteks. Küsimus ei ole praegu rohkem. Ma panin siia selle sama punkti, mis Peeter magamisaali tohi segada. Nii, ja siis siia, et lepingu sõlmimise hetkel olen teie mõistuse juures. Mulle veel arstus käis. Leping läheb see vahele. No, vaatame. Nii. Ja siis võid hakata ennast riidesse panna. Tere. See on siin kutsi. Tere. Tere. Kuidas nimi on? Risto, Peeter Risto. Keelatud on võtta raha, sigaret, narkootikume, mobiilside vahendeid, ehteid, kalliskivisid, kulda, antikvaarse väärtusega esimeid, külmi ja tulirelvi. Nõus. Selge. Oma nimi siia. Ja siia alla kirjuta, et lepingu sõlmimise hetkel olen teie mõistuse juures. Tervise kohta võib öelda. Mis järeldus on? Liiats. Kaua? Vanaks ma ei. Ei või. Selle saates elad üle. Selle saate elan üle või? Ma arvan, et tervis on päris hea, aga peaks natuke trenni hakkama tegema. Suitsu maha, et muidu jääb seda haigeks. Õige! Ma mõtlen täpselt samamoodi. Jürgensonid vastutavad tule ohutuse eest oma nahaga. Ma ei saa nüüd aru, mida sellel täpselt mõeldakse, aga... Noh. Et ei paneks põlema maja. Ei, no seda küll, aga oma nahaga, mis mõttes. No jah, okei, olgu see, kuidas on, eks ole. Ja kui punkt 10, Jürgensonid ei tohi külvata paanikat kohalike elanike seas. Ega rikkuda muul moel kohaliku väljakujunenud elurütmi. See on, no jah, okei, eks me püüame. Siia samasse. Seda ei tohi võtta. Okei, panen sinna. Nõuda peas vahend. Ei. No mitte. See on kingo. Ei, see on... See ka läheb ära. See läheb ka läheb ära, deodorant. See on kinga, see nüüdkene... Kinga deodorant. Vasta jääb. See jääb. Kallis rahvas, läbitud on etapp karantiin, mis osutus raskemaks, kui me arvasime. Aga nüüd on ta läbitud ja nüüd, mu kallis rahvas, palun, Jürgensonid!
siin on Jürgensonide buss. Palun teid lahkesti astuda bussi. Jürgensonide bussi. Palun buss. Raivo E. Švamm. Meil on uus nimi. Raivo E. Švamm. Raiva programm. Sa oled programm, Raist, kellegi ei ole sõltis. Vamm. Raivo E. Maja Vamm. M, jah. Raivo M. Vamm. Aga sõltsa ei tahtnud. Tahtsime. Tahtsime. Aga kuule, aga Raivo ka vett. Peab saama isegi vangit, on vett jäänud, et vett saab kokku. Mis mu nimi oli? Raivo E. Tamm. Raivo E. Tutti Tamm. Tutti Tamm. Noh, me... Mida? Mis asi see on? Luksus. See mingi homode sõitme. Just. Kõige, sa võid meid pelerastideks. See on meid tool ju. Ega meil nädala ajaga või arjume kõigil ära. Ma mõtlesin selle Eeva kaasa võtta, aga ma ei saa kus. Seal on samat ju ka. Näe, vaata. Korrektne laps läheb kooli ja meie sõidame nagu mingid kuradi pädid minema. Ilus aari oleme raist. Jah. Ilus laps. Ilus aari laps raist. Kuna, kas agent ei saa lahti teha või?